Pillo ACDF. Pienso al revés con un nuevo sol, un fuerte viento viene pero no detiene esta mente capaz que decidirá si este día será una oportunidad. Camino al compás de las miradas que buscan hipnotizar estas melodías, juzgan sin conocer, pero sé muy bien que sin importancia les das, ya no habrá sonrisas. Mi secreto especial es una gran receta que lo puede todo, y si viene una adversidad tendrás que recordar y ya verás que solo un poco de malo te va a dañar, porque en este mundo absurdo todo gira y gira y no termina. Siempre encontrarás algo que aprender si respiras y todo lo malo ves al revés. Tal vez ahora piensas que no podrás, que falta seguridad, una fuerza inmensa, pero busca en tu interior y verás que está esa gran versión de ti, sé que la encontrarás. Mi secreto especial es una gran receta que lo puede todo, pues en todo llanto hay un porqué, con una enseñanza que aprender. Recuerda, un poco de malo te va a dañar, porque en este mundo absurdo todo gira y gira y no termina. Siempre encontrarás algo que aprender si respiras y todo lo malo ves al revés. Mi secreto especial es una gran receta que lo puede todo, y cuando venga toda adversidad la voy a disfrutar y combatir con una sonrisa. Un poco de malo te va a dañar, porque en este mundo absurdo todo gira y gira y no termina. Siempre encontrarás algo que aprender si respiras y todo lo malo ves al revés. Al revés. Uy, qué canción más misteriosa. Hola a todos, el video de hoy es muy especial porque es la primera vez que hago una canción original. Inventé la melodía y la letra con mucho cariño para ustedes y espero que les haya gustado la canción y el mensaje que quise entregar a través de Mai, que es este lindo personaje al que doy voz. Así que eso, muchas gracias a David Olivares, que como siempre se lució con la instrumental, le quedó muy genial. Pueden visitar su canal, se los voy a dejar en la descripción y aquí arribita. Les mando un súper saludo a todos quienes gracias a la serie han visitado mi canal, han venido y les gustan mis videos y me dejan comentarios súper bonitos siempre, así que muchas gracias y bueno, que estén muy bien, ¡chao! Ya no habrá sonrisas, mi secreto especial es una gran receta que lo puede todo, y si viene una adversidad. Pillo ACDF. Pienso al revés con un nuevo sol, un fuerte viento viene pero no detiene esta mente capaz que decidirá si este día será una oportunidad. Camino al compás de las miradas que buscan hipnotizar estas melodías, juzgan sin conocer, pero sé muy bien que sin importancia les das, ya no habrá sonrisas. Mi secreto especial es una gran receta que lo puede todo, y si viene una adversidad tendrás que recordar y ya verás que solo un poco de malo te va a dañar, porque en este mundo absurdo todo gira y gira y no termina. Siempre encontrarás algo que aprender si respiras y todo lo malo ves al revés. Tal vez ahora piensas que no podrás, que falta seguridad, una fuerza inmensa, pero busca en tu interior y verás que está esa gran versión de ti, sé que la encontrarás. Mi secreto especial es una gran receta que lo puede todo.
El video de hoy es muy especial porque es la primera vez que hago una canción original. Inventé la melodía y la letra con mucho cariño para ustedes y espero que les haya gustado la canción y el mensaje que quise entregar a través de Mai, que es este lindo personaje al que doy voz. Así que eso, muchas gracias a David Olivares, que como siempre se lució con la instrumental, le quedó muy genial. Pueden visitar su canal, se los voy a dejar en la descripción y aquí arribita. Les mando un súper saludo a todos quienes gracias a la serie han visitado mi canal, han venido y les gustan mis videos y me dejan comentarios súper bonitos siempre, así que muchas gracias.